Bismillah wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa farrij Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wanshur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Hadirin hadirat, jamaah salat Maghrib mukim Masjid Penandak dan sekitarnya, rahimani wa iyyakumullah. Alhamdulillah, malam niki mauq bedait malik dalam rangka yang mulia, yakni sama-sama mendengarkan pengajian mau'izah al-ulama, nasihat-nasihat ulama, bagaimana menjadi hamba Allah yang baik dan benar. Karena hidup niki adalah tugas kita untuk mengabdi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Zat yang Maha Hidup. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami selalu diberikan nikmat hidayah dan taufik, sehingga dengan sebab dua nikmat nika, segala nikmat-nikmat saq lain saq sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa bermanfaat untuk diri kita semuanya. Amin, amin. Allahumma amin. Qala al-musannifu al-alim al-allamah hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad, Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala. Basen beliau Imam Ghazali, Tariqah Al-Ghazaliyah. Karena tarekat nika, jamaah, saq araq leq bawon dunia niki lebih langan 40 macem tarekat. Lebih langan 40 macem tarekat. Termasuk pendiri, pembuat, pengarang kitab niki saq aran Imam Ghazali, tarekat beliau namanya Tarekat Al-Ghazaliyah. Ya aran. Laguq leq dunia ite, leq dunia Lombok, enggaq-enggaq ras sekeq siq kenal, yaitu tarekat Naqsabandiyah. Nah, padahal lueq macem tarekat. Ya ampun, beda-beda paham, beda-beda pendapat para ulama pendiri-pendiri tarekat nike. Laguq sekeq tujuan, yaitu bagaimana kita menjadi hamba Allah yang baik. Bagaimana menjadi hamba Allah yang muttaqin. Menjadi hamba Allah yang soleh. Enggaq tujuan. Maraq dengan ojok peken Rensing. Baut langan bung tiang, los. Dateng beteluan, baut langan Kondok, nengot dateng Mengkuru. Nengot malik, dateng Tenaq Kaken, belok kiri, dateng beteluan. Malik pejot langan. Dateng malik Keruak, belok kiri, belok kanan malik, dateng ne beteluan. Jari ndeq kanggo saling salaqan. Kembeq side ne bung tiang langan rapet, demen kuah. Ede pak rehat unin. Ye pok langan Kondok. Ye tao salaqan. Kembeq side jok peteluan langan pejot. Indak mewah. Demenak sebuye pandang-pandangan. Ndeq tao salaqan dengan, ye pilihan pribadi. Yang penting tujuan itu intin. Tujuan no intin. Kance jalan nike jalan kenaq. Rurung leman lampaq. Pok terarah. Kenaq jalan, ye mpun kenaq tujuan. Mele njuk peteluan, laguq salaq leman jaq uli, 7000 dini nyampe. Harus taoq te tujuan te. Kance saq langan te noq harus ketaoq. Ndeq sampe kepusaq. Kance endah lamun kawih montor, mbe melai side peteluan, harus kance sopir saq ndeq kepusaq. Kan meno. Mun pade-pade bodo. Saq tejauq ndeq ntaraq peteluan. Side jari sopir kenani, puk sewe, mbe peteluan, taoq peteluan. Ndeq. Uli, begerusuk wah no jaq. Pejot wah tipaq tuh, semoyang tipaq te. Buah haji. Ni badeq aran peteluan no nin. Badeq-badeq te ndeq tipaqan. Badeq-badeq no tipaqan jari. Ha. Paran Labuan Haji no peteluan. Napi kene becerite niki jamaah? Paham ke kene becerite? No, mun paham jaq. Meno ndah entan te beguru ngaji. Kan meno, ite te tebuat, terapet ojok Neneq harus lewat dengan saq rapet ojok Neneq. Lamun ndeq meno jaq uli kepusaq te, piran taoq diriq kepusaq jamaah, lamun tah mate. Lamun tah mate, lamun te idup piran taoq kepusaq, lemaq meno dateng tujuan. Ternyate ndeq peteluan, ne unin aparan, Labuan Haji. Wah dateng ending terakhir. Ye pun taoq diriq kepusaq. Hidup niki, jamaah, hidup tiang pelungguh niki piran terakhir? Mate. Mutame dalam kubur, ternyate kepusaq hidup laeq dunie no nin. Salah sopir. Salah sopir. Ye mput hati-hati memilih guru, karena guru itu penyelamat. Penyelamat guru nike jamaah. Paran napi guru nike penyelamat keselamatan idup leq bawon dunie, lebih-lebih leq akhirat. Penyelamat te lemaq leq julun Deside Allah Subhanahu wa Taala, saq jari bele bantal te. Maraq bahase dengan toaq nike. Ye jari bele bantal te lemaq guru ente no. Lamun te pade entat miskin kejek juru jelo kiamat, bejapaq te. Meno kan? Nah, jari perlu tiang singgung-singgung masalah niki supaya kita sama-sama berbenah, memperbaiki diri, mengkoreksi diri sebelum terlambat. Maraq basen kaidah sebaruq, dekenar idap tekepusaq, nyerek mentelah beketuan. Ade saq ndeq los kepusaq. Oh, mbe aran peteluan no? Oh, ne aran peteluan no? Ndaq los. Nah, amun naraq idap kepusaq, nyerek beketuan. Adeq saq ndeq salaq tipaq. Me napi kenen? Saq ndeq teman mate telang, nyerek koreksi diriq te. Dan koreksi siapa yang menjadi dewan penyelamat nit paran leq diriq leq bawon dunie niki. Aran jaq nabi te no, rasul no wah meninggal kan jamaah deh. Wah ninggal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laguq ajaran nabi itu ndak pernah meninggal. Nah, ie tetirut nani mangkin ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Poq sai paham tentang ajaran Nabi? Tentu ulama. Mbe sumber ajaran Nabi? Tiada lain, Quran, hadis. Ye base Nabi, "Laqad taraktu fikum amrain." "Laqad taraktu fikum amrain. Lan tadillu ma tamassaktum bihima." Eq mate, base Nabi, eq tinggalam due hal. Eq tinggalam due perkare, eq mate, base Nabi. Poq sai-sai saq berpegang ojok due perkare saq siq tinggal ne, tidak akan tersesat di dunia sampai akhirat. Ie saq berhak mauq syafaat Nabi. Napi siq tinggalan siq Nabi? Quran. Kedue, hadis. Jari praktek kehidupan nike jamaah, ndeq kanggo beseliwah kance Quran, ndeq kanggo beseliwah kance hadis. Lamun araq ajaran beseliwah kance Quran, beseliwah kance hadis, salah wah. Napi-napi aran, karena syariat, tarekat, ma'rifat, hakikat atau hakikat, ma'rifat, ye sekeq Islam aran selapuqn. Ihsan, meno ihsan aran selapuq. Sumber saq empat ne due. Syariat, napi sumber? Quran, hadis. Tarekat, ape sumber? Quran, hadis. Hakikat, ape sumber? Quran, hadis. Makrifat, ape sumber? Quran, hadis. Berarti lamun araq empat macem niki, tingkatan niki, piwal kance Quran hadis, berarti ie keliru. Ie salaq. Kembeq Nabi sendiri base, ie menjadi pemberi syafaat ojok tiang pelungguh sami nantinya pada hari kiamat. Nah, ielah kenen tiang ajak pelungguh sami untuk sama-sama berpikir, selamet masih tenasipan tao koreksi diriq te. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Wazinu anfusakum qabla an tuzanu. Wazinu a'malakum qabla an tuzanu. Meno? Koreksi diriq em, sendeqman tekoreksi siq Neneq. Timbang diriq em, sendeqman tetimbang siq Neneq. Po pirang tehisap diriq te, pirang terekeng diriq te, pirang tetimbang diriq te, baik buruk kan. Mangkin lamun te masih idup leq bawon dunie, mun tah mate jaq ndeq naraq istilah-istilah baruq. Nah, mudah-mudahan bau gawen nggih. Nah, mangkin basen beliau Tariqah Al-Ghazaliyah, Imam Ghazali rahimahullahu taala, "Annal abda fi haqqi dinihi ala salasi darajat." Hubungan manusie ojok agamene araq telu derajat. Basen beliau, Imam Ghazali, ahli tasawuf. Sampai mangkin, kitab yang dikarang oleh beliau tidak ada yang menyamainya. Ndeq naraq kecen pade. Ie nah saq bebase Imam Ghazali, kalau ndak salah dalam kitab Ad-Durrun Nafis, kitab tasawuf orang Kalimantan, mengatakan, "Akhaztul ilma minal hayyil ladzi la yamut." Aku no bait ke ilmu langan dengan saq idup ndeq nuah mate. Napi kenen? Neneq. Karena araq ilmu saq tebait langan benda mate, araq ilmu saq tebait langan saq ndeq mate. Nah, ilmu saq tebait langan mate maraq niki, beguru, mace. Nah, kedue, araq ilmu saq langsung Neneq ie ajahan. Langsung Neneq ie ajahan. Laguq dendeq ngaku-ngaku bareh jamaah. Aku jaq Neneq ajah kunin. Saq aran tajah siq Neneq no buden bukti. Ndeq tao ngarang-ngarang. Saq aran tajah siq Neneq no buden bukti. Napi buktin? Ape siq ketuan no ketaoq neq. Selapuq macem hal. Mut ketuan taoq neq. Ndeq ngeramal-ramal. Maraq cerite dengan telang sampi neno. Lalo jok dukun. Ruan telor nunine. Et, unin. Dukun nunin. Ye nine sampi kemakake nunin. Lor maling kene kunin. Ye wah jenis-jenis dengan ngeramal idup. Manusie baranane. Laguq angkan sadu laloq no endah. Pemenoh kembe sadu. Wah ketaoq endah jajahan. Malik sadu. Posai paling bodon. Han. Mun basen ulama, basen Nabi, "La yuldagul mu'minu fi juhrin marratain." Semestinya dengan mukmin no ndeq kanggo jatuh dalam satu lubang dua kali. Ndeq kanggo yuldak, sebenarnya yuldak itu digigit. Tidak boleh orang mukmin itu digigit dua kali oleh binatang yang sama. Ketaoq ndeq tengeru ngelelet. Wah, telelet. Malik maeh unin. Baruq engkah telelet. Isiq ulah atau isiq tengeru. Ai, sakit tunin. Malik kan. Nu kan munah kederek kan, kan ketaoq ndeq tongkong selet. Berarti kan dengan jegol ne. Wah, taoq ndin telelet tetu menghindar. Ni wah telelet malik kan. Coba kira sekali unin. Iye wah sifat-sifat idup jamaah. Pok praktek seharian dan iki. Kena araq ceriten. Kuase be Neneq aneh. Jaket penang-penang lalo tu. Bagus jaq jamaah laguq dendeq beketuan, sai meneq kene unin. Dendeq beketuan, sejuan den tao ape ni endah. Cukup be amun jok dukun nike, lalo menter otak pun selesai, piaq jadi syarat. Ndeq kembe-kembe. Laguq beketuan, sai kire-kire lepasang kene unin. Tie timuq balim. Pepire dengan timuq bale sin fitnah. Su'zon. Akhlak. Oh iye sin saduq coba. Potongan guru saq ngaji nin sadu. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Jari nite ne sebenar jamaah demen tugungan wah intin. Iye wah jamaah-jamaah ne demen tugungan. Bu silaq bae ne, praktik de rai diriq pikiran, bareh sambil saq ngerokok saq bapak-bapak. Lueq kehidupan ini praktek demen tugungan. Maraq nike. Sai meneq kene, tie dayen bale mun. Anu mesaq paling dayen, ndeq sedaye laloq unin. Mesaq paling dayen ne unin. Ubangket terus setun, ndeq sedaye laloq unin. Lah, ujar. Angkaq iye kenen tiang. Pokan jarin dengan saq fitnah niki, pokan suuzon adeq tetanggen jarin. Powan base Nabi, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarah," base Nabi. Sai-sai tetu bedoe keyakinan ojok Neneq, beriman jok Neneq, beriman jok kiamat, buktin dengan no hormati ne tetangge no. Lamun meno praktik kehidupan tebaru, kire-kire hormati tetangge atau tipaq atau berprasangka buruk tipaq? Berprasangka buruk. No. Jari kene ngaji niki jamaah, ndeq salaqan dukun. Siq salaqan side saq gilang jok tu. Sekedar lamun lo beroat puput-puput, jaq dikembe, wah, tiang doang milik bepuput niki doang, niki berorah endah. Sai tao dukun milik berorah. Laguq ndeq ke beketuan. Saq kemben, pade entakaq ite kance dengan dukun nike makhluk Neneq. Saran makhluk ndeq bedoe ilmu, Neneq epe ilmu. Ye nah gune tekene la ilaha illallah. Masin tinggi pengajit, makrifat pengajit, laguq ndeq man paham kene la ilaha illallah, jaq ndeqman bekawih dalam kehidupan sehari-hari, jaq berarti tetipu taran jamaah. Ye gune tekene la ilaha illallah, ndeq naraq bedoe idup kecuali Neneq. Ndeq naraq bedoe kuase kecuali Neneq. Ndeq naraq epe, ndeq araq bedoe ilmu kecuali Neneq. Kan ye kene la ilaha illallah. Ibarat, basen ulama, ibarat besi tame jok dalem api. Lamun sepuh besi, misalne api tepiaq sepuh ne kan. Pertama besi no ojok dalem api. Besi araq, api araq. Laguq ndeq merue besi lamun ndeq dalem api doang merue. Ye entan berkeyakinan leq kalimat la ilaha illallah. Timaq dengan bodo, boye dengan bedoe ilmu, laguq ilmu nike ilmu Neneq. Kan meno? Oh, iye toq tengendeng, ya Allah, sai dengan meneq solat istikharah ke, solat hajat ke carene. Bace solawat ke saq beriq kance Nabi sang iye ge perito ajah tebareh. Ye aran ar-rabbaniyah, ar-ruhaniyah namanya, belajar secara rohani. Nah, adeq sendeq maraq nike kene ente saling-saling fitnah. Jari ndeq nyaman hidup bertetangga. Nah, nggih. Hubungan manusie kance agame no bagi telu derajat, base Imam Ghazali. Pertame, salimun, dengan saq selamet. En kene rugi ndeq, en kene untung ndeq. Ye paq poq lah mun dengan sistem berdagang. Ye paq poq. En kene untung ndeq, en kene rugi ndeq. Araq ndeq praktek meno kehidupan ite kance agame? Araq. Mbe? Al-muqtasiru ala adail faraidi wa tarkil ma'asi. Dengan saq gaweq selapuq kewajiban perintah Neneq, kance jauhi neq selapuq larangan Neneq. Ye wah manusie saq idup paq poq. Ndeqman untung. Madap dengan bedagang modal 1 jute, tulak 1 jute. Seribu-ribu ndeq naraq untung. Paq poq. Laguq alhamdulillah ndeq rugi kan? Nah, iye praktik leq agame endah. Lamun tiang pelungguh, enggaq-enggaq siq gaweq kewajiban. Saq wajib-wajib siq gaweq. Kance saq haram-haram, saq teharaman siq Neneq, teharaman siq Nabi, bih siq jauhin. Nah, iye dengan salim. Iye dengan selamet no. Ye basen ulama niki, ulama ahli tasawuf. Ndeq unin tiang, mun tiang jaq ndaraq pengetahuan. Ye basen ulama Imam Ghazali saq tajah langsung side Allah Subhanahu wa Taala ilmu laduni. Pode ndeq halalan saq wah haram jamaah dalam kitab Sulamut Taufik. Dalam kitab Sulamut Taufik. Sengaje sebut kitab jamaah ndeq sombong. Ndeq sadu nike. Molah boyaqan. Mun ndeq tao bahasa Arab, boyaq terjemahan. Pun abot mace japoq mati no angkaq. Kan meno. Napi ke uni malik? Kan jamaq-jamaq. Om ndeq sadu uni boyaq kitab. Saq bahasa Arab. Ndeq sadu siq bahasa Arab, saq bahasa Indonesia. Ndeq mele mace ustaz, atau ndeq tao mace aneh side parahan. Enggaq tugas untuk mace jaq. Sadu wah sila aneh. Nah, di dalam kitab Sulamut Taufik, karangan Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Dengan saq halalan, saq wah haram siq Neneq murtad. Nah. Sugul dengan agama Islam. Laguq ie mangkin kejadian idup di akhir zaman. Maraq basen Ibnu Hajar Al-Haitami dalam kitab beliau Al-I'lam bi Qawati'il Islam. Ie judul kitab. Perkara-perkara yang membuat orang putus dari Islam. Ie judul kitab. Basen beliau leq nike lueq lemaq leq akhir zaman dengan mengerjakan, dengan gaweq sesuatu, gaweq suatu pegawean, puniq neq suatu perkataan, ternyata anggap neq sederhana. Padahal dalam ilmu agama itu sudah diponis keluar dari agama Islam, murtad. Pun dengan saq ndeq sadar diriq murtad, kan tetep besenine. Padahal lamun dengan murtad dalam hukum agama jamaah, mun murtad nine ataupun mame, engkah kanggo begaul. Engkah kanggo wah putus nine semamen. Putus. Ie hukuman dengan murtad. Bercerai, beseang masih dite, beseang, pasah. Po dengan nani saq ndeq entaoq diriq murtad, po pire kali gaul seninen, berzina hukumne. Pun bedoe anak lemaq nine, pun merariq tekawin isiq amaqne. Ndeqne sah pernikahan, harus tekawin siq hakim. Pun ie kawin anak, anak nike berzina malik selanjutne. Itu sebabnya banyak kemurkaan Allah, musibah yang Allah turunkan leq bawon dunie niki dengan sebab perzinahan yang tidak nyata. Dengan sebab maraq nike, lueq dengan murtad, laguq ndeq taoq diriq murtad. Sehingge efek nike leq hubungan suami istri. Selapuq bedoe efek isiq dengan murtad. Napi ciri dengan murtad sugul dengan agama Islam? Dengan saq halalan, saq wah teharaman siq Neneq. Contoh minuman khamar. Sai haraman? Ndeq manusie haraman. Neneq langsung haraman. Laguq Pak Ustaz, tunin. Araq guruk laguq aku. Sang kanggo nie jaq. Mbe jaq tinggian guru kance Nabi? Aneh jamaah, mbe tinggian guru kance Nabi? Hah? Lamun kene guru tinggian murtad, wah. Taoq bengan, taoq murtad di masjid. Kembeqn Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak diimani sebagai nabi, sebagai orang mulia? Sai lalo Isra kance Mi'raj, jamaah? Guru atau Nabi? Nabi. Sai terimaq sembahyang, jamaah? Nabi atau guru te? Sai iraq kah sembahyang? Nabi atau guru te? Hah, hai iraq kah sembahyang? Nabi te, coba unin bejawab. Hah. Engkaq pun kene meno, laguq ndeq naraq sini niki jaq. Kan ini saling nasihat, jangan sampai terjadi. Perlu tendah sini niki, nasihat maraq niki kan? Perlu maraq niki. Ya, tahalus doang, para dikenaq doang laun. Perlu sebut hal-hal negatif tendah. Ndak si paran dititit pacu kanyan. Nah, ie kenen tiang. Adeq taoq sisi kekeliruan. Ipuk sengaje sebut hal-hal yang keliru. Laguq ndeq naraq, insyaallah. Ngan gubuk niki, ngan gubuk dengan pacu. Bulan Sabtu soal ngaji, kan? Iya kan? Pengkelaq doang sekali sebulan ngaji, penandaq sekali seminggu, mbe pacuan jari pacuan, ote. Nah, nike jamaah. Sai surut puase? Neneq. Sai terimaq puase? Nabi. Sai balaq puase, ngeraq engkah puase? Guru. Pembe kenaq? Aneh. Coba. Ape gune besyahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah"? Timaq syahadat napi wah aran leq, laguq sebut aran Nabi ente. Itu jadi standar. Ye guna sembahyang jamaah ada tenget Nabi, ada tenget Neneq. Laguq praktek kehidupan tu tenget Nabi. Kena jaket seidup nike, oh, kena ndeq bahasa Nabi. Kena ndeq praktek Nabi cara kehidup ni, cara kemuni ni. Ndeq tengengat jok lain. Lamun tengengat jok lain, je uli piwal, tambah bahasa Nabi oneq sesat tipaan. Sesat. Nah, nike jamaah nggih. No. Dendeq bae halalan apa suatu haraman. Berembe-rembe ketinggi maqam dengan kace endah mun tetu di nini endah jamaah. Lamun tetu di nini. Karena tarekat Naqsabandi no jamaah. Sai aneh ke ketuan. Sai sanad tuan tutu tarekat Naqsabandi. Hai to jawab. Kebuktian kena. Sai tau pemegang sanad tertinggi tarekat Naqsabandi saq tegelaran aran As-Siddiqul Akbar. Sayyidina Abu Bakar. Jamaah, Sayyidina Abu Bakar. Para neq sai. Amun ndeq sadu dateng tu balik berak peretok sanad. Kan meno. Mun ndeq sadu tiang jamaq-jamaq peretok sanad, selesai. Sayyidina Abu Bakar, ye tipaq paham, ye jadi pemegang sanad tarekat Naqsabandi, pemahaman tarekat Naqsabandi itu sebagaimana pemahaman Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu taala anhu. Pemangke Sayyidina Abu Bakar, wah ne minum khamar. Lamun wah, ek minum khamar, nak ni ko melih. Pira lo ajin, cerigen, pira ajin, mul. Lamun wah, nak ni ke melih. Lamun wah. Ternyata ndeq wah. Sayyidina Abu Bakar, bahasa bilo, nuk tame Islam. Ndeq kuah bani mangan. Ndeq kuah bani besuh laluq. Siq kembit, isiq takut njok Deside Allah Subhanahu wa Taala. Pok makanan wah halal. Ndeq bani. Kembit, lamun ke besuh bareh, ye siq ke kuat tedem, ye siq ne beleq syahwat ke, ye siq ke ndeq berbakti ojok Deside Allah Subhanahu wa Taala. Wah halal. Coba. Mun ite jauh haram dong. Kanggo sekediq tu. Sekediq pun. Jerawat tu nin malik. Coba. Nin ndeq tehubungan diriq jamaah. Pemilih buni jamaah-jamaah kateq lile laluq. Mut milih pemilih buni. Ndaq tekene jerawat. Nah, nike salah jamaah. Ane pemenin tak nyampean jamaah pun ndeq sadu jaq doa kedaeq dengan. Kance endah, lamun dengan girang konsumsi barang-barang haram jamaah, ye siq bedoe sifat. Sifat napi? Sifat sombong. Tidak peduli efek sifat sombong. Tidak mau menerima nasihat, itu sifat dengan sombong. Ya akibat. Oh, ye pot paran diriq tekenaq doang. Ye sifat. Alim. Ye memang leq tarekat ada, ada. Po napi bisyarah, napa kenen tenganjeng? Dalam sembahyang, yusyiru ilal musalli bitakhallusi an hujubis sifatil insaniyah. Ye jari petande tukang pretuk tenganjeng nike sebenar, adit saq persiq diriq te langan sifat-sifat manusie saq lengeq leq dalem awak te. Wa a'zamuha al-kibru, sifat lengeq manusie saq araq leq awak selapuq sifat sombong. Ye gune sembahyang, adit ndaq bae araq sifat sombong malik jake tekah gaweq sembahyang. Apalagi jake gaweq sembahyang, dendeq bedoe sifat sombong dalam sembahyang, mbe kenen sombong dalam sembahyang? Aku diriq nie epe pegawean. Nike juga sifat sombong. Sengaq nganjeng te nike butuh tenaga. Muni te nike taun begerak beweh te. Taun bekejep penenteng jake sembahyang, napi juaq gawean sembahyang nike, itu semua berasal dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye mpun tame takbir Allahu Akbar, ihram, harus mi'raj leq itu. Napi kenen teanggep diriq lenyap. Yang punya kuasa hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mut masih anggep diriq epe pegawean, berarti masih sombong. Ite memang taq saq angkat imet, laguq sai zahiran ampoq tao angkat imet. Sengaq kembeq lueq dengan bedoe imet, ndeq tao angkat imet. Lueq dengan bedoe naen, laguq ndeq tao nguit naen. Kan meno. Jarin, ie jari bukti bahwasanya yang menzahirkan segala perbuatan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie empun dengan ngaji tarekat, ie aran tauhidul af'al, neneq doang, ipe pegawean, ie unin. Laguq napi arti ndeq neneq tokol maraq nike terus? Ndeq neneq ngenem, ndeq neneq makan, ndeq ie kenen. Saq kenen nine, saq kenen neneq ipe pegawean, neneq ie wujudan pegawean no pun terjadi. Ie aran tauhidul af'al, ie pemahaman saq kenaq. Lamun araq badaq tekene, oh, pegawean neneq doang. Sai ngerokok tie, neneq unin. Coba. Sai meneq, mun neneq meneq. Kan nyalaq te nike, ini pemahaman-pemahaman yang mengkotori sifat Rasulullah, sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal sifat neneq nike maha suci. Mun ie entat tajah berarti keliru. Saq kenaq napi kenen neneq doang pi pegawean, oh, neneq no ie piaq pegawean. Ie zahiran, ie wujudan, ie tajallian, selapuq pegawean. Pun ite ne jarit bale, jemaah. Bale napi? Bale taoq nampaq kemeleq perbuatan, kehendak, kudrah, ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lenyaplah waktu Allahu Akbar. Nah, ie kene teruq nganjeng nike, jamaah. Kene terukuq, napi kene terukuq? Khasiyatul hayawaniyah. Rukuq nike sifat binatang. Ndeq tuah bui selapuq binatang, en kodeq atau beleq, meong atau sampi, pade entan lampaq maraq dengan rukuq. Bagi te nunduk kenen te. Nah, rukuq nike bisyarah, napi kenen? Adeq saq bitakhallus an hujubil hayawaniyah. Adeq saq persiq diriq telangan sifat-sifat binatang saq araq leq awak te. Sengaq leq manusie niki basen Imam Asy-Syarqawi rahimahullahu taala bedoe sifat binatang. Basen beliau, "Fi halatil ghadabi yakunu asadan." Manusie lamun sili maraq singe. Berarti kene te manusie mun sili, ndeq orang senine plentong isi batik. Ape-ape rapet naen, rapet naen sin tandang. Maraq asad, maraq singe, harus petelang leq diriq te. Ie empun iniq tajalli sifat-sifat Allah leq batin te. Mun masih niki bare leq awak te jari nini. Deni nini. Wa fi halati syahwati yakunu khinziran. Jaket besyahwat no, ie taoq nampak leq diriq no sifat babi. Sengaq babi no ndeq taoq sai-sain. Ndeq taoq sai-sain. Pade siq maraq binatang selapuq laguq paling dahsyat. Maraq bembeq nani ndeq taoq inaqan. Ie siq caprek. Ndeq taoq sai-sain. Mun mele, mun caprek inaqan. Ie sifat binatang. Lebih-lebih adalah babi. Lamun jake syahwat no, sifat babi araq leq awak. Persiq. Nah, ie kene. Terus, wa fi halatil harshi ala dunya wasyarah. Jaket rakus, mele menang mesaq te. Mele mauq mesaq te. Berarti napi araq leq awak te? Yakunu kalban. Sifat anjing. Sifat baso wah ne. Leq dalem awak tie araq. Ha, begitu jamaah. Wa fi halatul khida'. Lamun araq angen-angen telicik leq batur, ugungan batur. Jaken belanje, jaken bejual, pira sin belin tie 10.000, bani bedok, bani, padahal 5.000 sin belin. Itu dalam praktek bedagang atau praktek sekehasarian saq lain-lain. Bejajah leq batur, berogong leq batur, khida'. Ye napi nike? Yakunu zi'ban, yaitu sifat macan araq leq diriq te. Ye paling licik. Nah, ye kene keterukun nike selapuq sifat binatang masih rumem, tepersiq langan diriq. Ye gunen rukuq. Ye basen ulama Al-Askandari. Terakhir sujud. Saq ketelu mun ndeq terakhir. Sujud. Khasiyatun nabatiyah. Sifat sujud nike sifat tumbuh-tumbuhan. Sifat taletan. Ye pun neni tewoq taletan harus tanjek leq dalem tanaq. Merendah kenen. Ye entan tidup harus tebedoe sifat rendah hati. Ni ndeq paran diriq te doang, jeken sugih empoq lupaq neneq sai piaq jadi sugih. Oloq batur, kamenom, jeken penter, ndeqn taoq sai pe ilmu. Oloq batur, jeken mauq jabatan. Sai pe jabatan, sai beng pun jari meno, neneq lupaqan. Oloq batur, ugung batur, zalim. Rendahan dengan. Nah, nike harus persiq. Persiq leq diriq jamaah. Adeq tajari manusie saq rendah hati. Hidup berkeluarga, hidup bertetangga, hidup masyarakat. Saq terakhir, tokol antare due sujud. Khasiyatul jamadiyah, yaitu sifat khusus benda mati yang tidak berakal. Maraq batu, maraq uni saq ngaji wi, maraq batu, ye tokol batu nike jemaah. Ndaraq dengan toaq esak batu mun beleq harus tamer, harus luit nah. Harus sediq sifat batu, benda mati saq ndeq berakal leq dalem awak te. Mbe sifatne, Pak Ustaz? Sifat bengkeh. Ndeq mele terimaq nasehat. Sifat bengkeh nike jemaah lueq faktor pun dengan jadi dengan bengkeh. Pertame, sebab penter. Sebab penter ni dengan bengkeh. Ndeq bau teperinget siq murid tene. Pak Guru, salah entie. Kamu kan murid saya. Kan saya lebih pintar dari kamu. Padahal tetu salah. Mule tie tebangge tesalah siq murid te. Kembeq nyariq tuah ngajahan. Menah gurun bani salahan, pok kenaq entan nyalaan malik, kan nyariq tuah ngajahan. Laguq lamun guru ndeq paham tentang ilmu batin, pasti salahan murid. Eh, ndeq mubarkah kamu angkaq salahan guru. Mun tetu salaq jaq terserah. Salaq wah, enggaq ndeq salaq. Nabi Rasul saq jari manusie ndeq salaq. Kan meno. Kedue sebab dengan bengkeh sugih. Ndeq mele tesalaqan siq dengan miskin. Yunin leh, adeq ambe pun muni dengah laloq. Gemes dengahan. Lemaq dong tie ngesot nyo balik sengaq kepeng unin. Ketelu toaq. Sebab umur. Faktor umur, faktor toaq. Isin bengkeh. Padahal ndeq tao mace ape. Bace Quran ndeq tao. Bace A, B, C, batri unin mace. Yoh model-model dengan saq bengkeh. A, B, C. Ape muni? Batri unin. Dengan saq ndeq tao mace huruf Latin. Dengan saq ndeq tao bace huruf Quran. Dengan bodoh wah silaq, dengan toaq doang araq. Umur jaq tetu, umur jaq lueq, umur jaq. Laguq standar dengan mulie leq neneq no jamaah bukan masalah umur, masalah pegawean. Mun bagus pegawean no timaq kodeq, mulien kanak no. Laguq toaqan doang, pok pegawean ndeq naraq kenaq, ndeq sesuai kance Quran hadis pegawean. Entalu pitu rebo ndaraq pekenaqan. Mun ndeq sadu lemaq buktian rembak-rembak padang mahsyar pepetaq tuah. Kan meno, karena menjadi standar orang mulia tidaknya di dunia niki sekeq, berembe pegawean te. Nah, laguq araq separo dengan, jakon umur lueq, toaq lueq, ndeq teperinget. Kamu kan aku uiq. Kamu peneq uiq. Alhamdulillah peneq uiq laguq penter. Alhamdulillah peneq uiq laguq pacu. Sine peneq laeq. Nah, meno kan? Bukan masalah peneq, bukan masalah anu jamaah. Angkaq side toaq ndeq ketaon-taon endah. Terkadang jakon tegur angkaq peneq tipaqan endah. Ha, angkaq peneq uiq unin. Peneq kena kelemaq unin. Ha, ndeq kanggo. Ape lom taoq kamu ni? Angkaq maeh tean. Ha. Maeh tean angkaq. Pembe mandian, peneq nani kance peneq. Ha, niki jamaah maksud tiang bukan menyinggung si A dan si B, tidak ada jamaah. Ndak baik tersinggung jamaah. Ini kan semata-mata ie faktor terjadi leq mbe-mben. Leq mbe-mben. Biase dengan no bengkeh telangan telu faktor baruq. Dengan sebab sugih, dengan sebab penter, dengan sebab umur, dengan sebab toaq. Ie bengkeh. Nah, jarin Bengkeh nike sipat makhluk neneq saq ndeq berakal saq mate, matan batu, harus persiqen. Nah, lamun tuang kah sembahyang, pok kehidupan sehari-hari ndeq naraq praktek baru. Ndeq tebengkeh, rendah hati, penyabar, sopan, penutur katat, sopan. Mun tetiur siq dengan, anggep te jari radio sede, ye dengan nyari gawe ibadah. Ye dengan nyari zikir no. Laguq diman saq zikir petoq tasbih langan jam 1 malam sampai tiwoq jelo. Laguq lemaq-lemaq penyumpaq tejaq ndeqman ye jamaah. Ye taun bekawih kene ndeqman. Ye taun bekawih sebenar nike ndeqman. Kembeq maraq Nabi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndeq nuah sumpaq dengan siq Nabi. Lisan beliau dari sejak lahir sampai meninggal dunia Rasulullah tidak pernah mencaci maki satu orang. Ndeq nuah sumpaq dengan siq Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ye aran dengan saq tirut. Mun te saling sumpaq, saling sumpaq sanak, saling yur lantur jaq, ndeqman ye. Ndeqman. Kembeq ndeqman standar Nabi ndeqman. Ye aran ulama jamaah, saq ulama saq tepiaq jari guru nike ulama, al ulama warasatul anbiya. Idup zahir batin neno percis maraq Nabi. Ndeqne 100 persen, mane-manen 90 atau 95 persen. Kembeq sengaq ye pewaris Nabi, berarti harus naraq sifat-sifat Nabi leq awak. Penter ye, sidik ye, amanah ye, tablig ye, ndeq ngarang-ngarang kene tablig, menyampaikan apa adanya. Mun salaq, salaq, mun kenaq, kenaq. Ndeq nganggoan saq ndeq kanggo. Nah, nike salah. Tidak memiliki sifat tablig. Keliru sama sekali. Keliru. Nah, puye engkah ngaji jemaah, sengaq saq araq telaiq niki, ojok to Darul Abrar untuk kirik ada acara zikiran. Nah, mudahan tao lanjut lemaq. Kire-kire jamaah tiang sampaikan niki tetun atau salaq? Nah, adeq sengkah mun salaq kene engke. Mun tetu jaq malik tengaji lemaq. Mun tetu jaq malik telanjut pengajian. Lamun salaq jaq kah ngaji. Nah, niki keruan diriq kah ke ngaji. Kah ke jari imam Jumat endah. Sanja salaq ni kanggo dengan salaq jari imam. Iya kan? Harus dengan kenaq jari imam. Laguq salaq sendah jamaah kan. Ye pot baca istighfar, ye pot ngendeng tolong, bedoe endeng ampun ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq mele sebenar jari imam jamaah. Laguq araq kire-kire mele. Saq napi doang kadin mele wah. Pusaik suruq jari imam. Jari terpakse wah jari imam. Imam terpakse wah jari jamaah. Ndeq karena faktor kesoleh, faktor kepacu pok jari imam. Mun araq dengan ndeq mele berimam leq ite endah ndeq kembe-kembe wajar, ndeq pacu soal. Kan meno. Ya laguq besorban ustad, mun luking ne jaq. Dalem no endah perlu ne endah sekecot ya. Ini menipu terkadang ya. Ini menipu. Laguq ya kita yakin Allah Maha Tahu, maka kita selalu memperbaiki diri supaya luah kace dalem adeq saq serasi. Ruen praktek dalam kehidupan. Sampun niki atur tiang, mudahan ada manfaatnya, mudahan belo umur, sehat walafiat, demen dengah pengajian, demen dengah muzakarah, mudah-mudahan tiang pelungguh sami nanti pada hari kiamat mendapatkan syafaat Nabi, mati dalam keadaan husnul khatimah, mati dalam keadaan iman. Amin, amin, Allahumma amin. Bisirril Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Jazakumullah khairal jaza. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.